Haleluya. Kila e so na ka lalai e dau vosa kina na Kalou. Keda dau taura vakamamada. Turaga kei na marama, when he calls, he honor the calls. O ona o tau. E kaya vei keda na Yalo Tabu, sa kaci Eparama. Biuti ira na wekamu, biuta na nomu vanua, biuta na vale ni tamamu. Veiwekani, ena siga vinaka nikua, nomu bula, na vanua ko fellowship kina, na vanua ko sema kina, na vanua ko veimaliwai kina, na vanua ko talanoa kina, can bring blessings or curses. Vinaka na Viti, e tiko vua na Kalou, sega ni tiko mai China, sega ni tiko mai Amerika, sega ni tiko mai ira veiliutaki, sega ni tiko na vanua, sega ni tiko na matanitu, sega ni tiko na lotu. Vinaka na Viti, e tiko vua na Kalou. Haleluya. And the beat's so sick, my dirty bit. Back to the Stop! No, I ain't done yet. Done. Nothing beats the Lord Jesus Christ. Nothing beats walking with Him. Nothing beats having Him in your life and having a personal relationship with Him. God loves you. Search after God. We serve a God that never changes. He's the same yesterday, today, and forever. Emeni. Kakua ni taura vakamamada nomu bula tiko na vuravura oqo. You are in a war. There's a battle that is on, and your enemy is the devil, and you are the sons, and you are the daughter of the Most High God. Stand up and rise up. Take up your position, because the battle is of the Lord, and the victory is yours. Now you know who you're fighting. For those of you that think that gospel music has gone too far. I can't remember what happened last night. Check this out. All I can remember is a song that goes like this. When he calls, Siga nikua na curu tiko na iotioti ni session ena bula vakamatavuvale se na couple. Da levu na ka da sa rogoca, na dredre, na ka eda curuma, na yabaki ni bula eda tiko kina. Au na via vosa nikua ena dua na iwali e biuta na Turaga ki vei keda me rawa ni maucokona se maroroi kina na bula vakamatavuvale. Kau na vosa kina ena vosa oqo, forgiveness. Amen. Baleta ni da bula ena draki ni bula duidui, au a kaya ena session naba rua au a vosa kina, ni dua mai vakawati, e dua e lako mai Loli, dua e lako mai Lola. Lako beka mai Vanua Levu, Viti Levu. Cauravou beka ni Ba, vakawati sara i Lau. Dua na veiwatini keitou lai vuniti vata tiko, e cauravou ni Kiwa mai Tailevu. Gone yalewa, gone yalewa sara ni Cicia mai na Yatu Lau. Ia waki, duidui ni bula, background, e sususu. Kena ibalebale e levu na ka ena duidui ena bula ni vakawati. Kena ibalebale e dua na ka meda nanuma tiko na bula ni veivosoti. Baleta ni na sega ni rawarawa na ilakolako. Ena sega tale ga ni smooth. Ena sega tale ga ni kena irairai eda raica tiko i tuba. O iko vata kei au da kila na ka eda curuma tiko ena veisiga. Ka sa gadrevi kina na ka au vosa tiko oqo na forgiveness. Au vakasamataka sara ena dua na lesoni au a taura tiko mai, na kingdom principle, e dua vei ira na yavu ni kingdom principle, spirit of forgiving. Na forgiveness. Baleta qo e dua na iyau, e dua na character. Oqo e dua na nona bula na Kalou oqo, na forgiveness. Na levu ni leqa, na dredre kei na sega ni taucoko e tu vei keda ena qai curuma na bula ni vakawati. Ia kevaka eda sega ni rawa ni vakatutusa vua na watida, kevaka eda sega ni rawa ni sere veivosoti, kaya na iVolatabu keda sa vakaisini keda ka sa sega ni tu vei keda na dina. Vei au e dua na iyaragi levu ni maroroi e dua na bula vakamatavuvale, dua na bula ni veiwatini, sa i koya na bula ni vakatutusa kei na veivosoti. Baleta ni sega ni dua vei keda e taucoko, io, e kaya na iVolatabu. Sega sara ni dua e valavala dodonu, e sega sara ga ni dua. Sega ni dua e vuravura oqo, ena ruku ni matanisiga oqo, e sega ni dua e valavala dodonu. Kena ibalebale ni ko entataka se ni ko curuma na bula vakawati, ko curuma vata tu kei na nomu daidai. Ko so na vosa bibi au sa varau kaya. Ko curuma vata tu kei na nomu daidai. Ia lawaki ca tu. Emeni. Emeni. So na drivadriva lalai. Vucesa, tovo rarawa. Kevaka ko na sega ni vakatutusa tiko vei watimu ena veisiga, ko kere na vosoti tiko, na baleta na, o iko ga kila na nomu bula druka qori. Kaya vei keda na iVolatabu, ni da sega ni vakatusa na noda ivalavala ca, keda sa via vakalasuya tiko na Kalou. Sa rui ka bibi qo meda vakatusa tiko. Ni levu gona na veitalanoa eda sereka tiko yani na noda bula, da sereka tiko yani na noda sega ni dina kei na noda sega ni taucoko. Me rawa ni tarai cake kina e dua na bula dina kei na dua na bula ni veitrustaki. Kevaka eda sa galu ga ka da kaya ni da sa taucoko se da vinaka sara, Meda sa ucuya tiko e dua na ka dina ka na qai lai kacabote i muri. Emeni, e? Sa kena ibalebale qo na ka ena curuma na bula vakawati. Matai, ena lako mai na dredre. Bula vakawati, it's a lifetime commitment, keda rogoca tiko. Ia rogoca, sa tu vata tu kei na kena dredre ko kila tiko qori. Sega ni rawarawa na bula vakawati, kaya vata kei au, dredre. Io. Emeni. Ia da vakavinavinaka ni bula tiko na Kalou oqo, keda rawa ni rai tiko vei koya. Vakanamata tiko vei koya. Baleta na bula vakawati e sega ni rawarawa, e dredre. E tiko na ogo, e tiko na tokatoka, na tokatoka. E tiko na kena ivalavala. Emeni. Sega wale ga ni dredre. E kune tale ga kina na bula mavoa. Au kila e levu vei keda na bula vakawati, eso na ka e drau a curuma ena draki ni bula drau vakawati, mavoa tiko kina na nomu bula. Ke na sega ni mavoa na mavoa qori, o na dua na gauna ko na veivakamavoataki. Emeni. Au na kaya tale, kevaka e mavoa na nomu bula vakawati, ka ko sega ni kere veivosoti, veiciqomi, na mavoa tiko qori, it's bleeding, it's crying. Dua na siga ko na vakamavoa tu tale na watimu. Baleta e mavoa tiko na nomu bula. Emeni. Sega wale ga ni mavoa, tiko tale ga kina na voravora. Kaya vata kei au, voravora. Na cava na voravora? Na voravora na rough. E sega ni smooth, ke sa sega ni smooth se ke sega ga ni vakaliti maravu, e voravora. Kevaka eda vosa ena term vakawasawasa, ke sa sega ni vakaliti maravu, ia sa na voravora. Vakawati e tiko kina voravora. E tawa koto vakamalua, e tawa no vakamalua. Baleta ni da duidui mada. Sa tu mada duidui, qai tu na ka eda buluta tu ena loma ni duidui. Ko kauta mai nomu yalewa rairai vinaka kei na nomu mata vinaka, buiniga, ko kauta tale tu ga mai nomu ura. Ko na ka au sa vakamacalataka oti. Ia daidai toka. Ia lawaki ca toka. Emeni. I tuba keda raica ni o sa vakautu, kei na yasi damu, kei damu tou lumu. Emeni. A natura kei kauta tu a marama. Ia marama ka kauti o sa totoka, milolo, e vautu a. Emeni. Vei keimami susu mai na koro, mo dou raica, keimami mau. Aleluya. Ko ra na pu, ko ra na nei, ko ra na nara, qai muri va. Sa kautu a gatu balavu. Ia marama ka kauti o sa totoka na kena irairai, e kau vata tu ga kei na lawaki ca kei na drivadriva. Rogoca, ka sega ni dua vei keda e galala kina, keda taucoko. Ni lako tale ga mai o turaga, o momo qaqa, mo koaliliva, masela, e lako tale ga mai na drivadriva kei na lawaki ca. Koya ya ko dodonu meda bula kina, da mai sotava na dredre, na ulunivanua, na voravora. Na vuna ya sa qai veidinitaki tiko kina na vosa ni Kalou. Emeni, e? Emeni, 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 emeni. Au via tara tu yani qo eso na draki ni bula niu bera ni tara yani na ka ka vakatokai na godly principle. Se ka na yavu ni matanitu ni Kalou se koya na veivosoti. Emeni. Dua tale mo, ena sotavi tale ga na dravudravua. Emeni. Ni gauna eda soqomi kina se gauna e vakaoa, dau tukuni tu na rekitaki waqamu. Emeni. Ena gauna eda vakawati ko kina, e volivoli ko ta, e volivoli ko na, e vala kena a magiti. Emeni. A magiti levu, levu, levu. Emeni. Ia vakalailai ga sa na tekivu suka na veiwekani. Emeni. Praise the Lord. Sa toso tu na yabaki, sa tekivu vuce mai e kete, sa tekivu so mai e katikati lalai, sa dua, sa rua, sa tolu, sa tini, 12, so e lai e musu makutu. Emeni. Sa lako vata mai na dredre kei na ivalavala. Sa lako vata tale ga mai ni sa tekivu basika mai na ivalavala. Emeni. Sega wale ga ya. Bula vakawati. Sa qai basika tale ga mai kina na ka ka vakatokai na mavoa. Emeni. Na mavoa oqo na lutu. Emeni. Ena loma ni dredre kei na drakidrakita kei na voravora kei na dravudravua, eso era lutu kina. Bera ni da mai lotu, eso era lutu sara ga e loma ni lotu. Emeni. Dua tale beka na veitalanoa e yasana qo, dua beka na veitalanoa e yasana qo, kei na vosa e dau kila tu. Dua tale beka o ta sa, dua tale beka na valenikuro lailai kei na talatala valepo. Emeni. Sega beka ni ka vakadina me yaco sara, kaya o Jisu ni sa dodomo ga na yalona, sa dau yalewa e lomana. Kena ibalebale na mata ni Kalou e tautauvata ga. Praise Praise the Lord. Ya na vuna ko qai via vosa kina vei au ena ka ka vakatokai forgiveness. Emeni. Emeni. Vakasoso mada vua na Turaga. Kaya vata kei au, forgiveness. If you want your marriage to last a lifetime, you must have the heart to forgive. Talatala, ia tagane qo e tawa mada rawa. E dua e tu mai Lautoka, e dua e lewa kei Tui ga mai na masu. Tawa wili kina ko Tui Suva. Forgiveness. If you want your marriage to run a marathon, which is called life, forgiveness. Baleta na cava, talatala? Baleta na bula qo e sega ni dua na tamata ivalavala dodonu. Ena basika so na gauna ko na lutu, kukuru. Emeni. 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 Ia kevaka mo na vosota vakadede, kevaka e rawa vei iko mo vosota, o koya na turaga qori se marama qori, ena ka e vakacalakataki. Praise the Lord. Praise the Lord. Baleta e so na ka e vakacalakataki, e so na ka, au sega ni vosa tiko na ka e nakiti, au vosa tiko na ka e vakacalakataki. E so na ka, e so na ivalavala ca, au bucini sara ga, sa bucini sa qai caka. Ia e so na ivalavala ca, because you in the wrong place, wrong crowd, wrong people, caka na lutu. I'm speaking on that. It's an accident. Because you allow the time, you in the wrong place. You entertain those texts. You entertain those telephone and the comments, compliment from people, they are outside your life. Talatala, ia vakaevei ke sa mavoa tu na mata ni yalomu? Na mata sara ni yalomu ke mavoa sara tu mai, qai ba, qai tu na bete, qai vakatokai Jesus, qai biuta kina. Na veibete kece na sega ni vakamavotaki. Kevaka ko na lai vaqara tale e dua na affair me rawa ni cancel-taka kina na mavoa qori, au via kaya vei iko, sa qai deep the wound and extend. E dua ga na band-aid ka vakatokai ena ka vakalou e kai, e via tukuni vei keda. Kevaka e dua sa vakatusa, ke sa lako mai na watimu, mai vakatutusa vei iko, mai kere veivosaki vei iko, e kaya vei keda na iVolatabu. Emeni. Ke sa cakava rawa e dua e vakatutusa vua na Kalou, ka lako mai na watimu ka vakatutusa vei iko. Kena ibalebale na nona cala kece mai na siga ka cakava kina se na vica na yabaki, o iko sa tekivu bula. A new person, brother, brother, ya na ka e kaya vei keda. Kua ni taura tiko ni o via tukuna tiko, dua e cakava lesu mai, dua e cakava lesu mai, tiko vua. Au kaya tiko, kevaka, na condition e tiko ya, kevaka e mai vakatusa na nona ivalavala ca. Ina, au lako tu ga mai. Na cava? Au kere vakatutusa tiko na bogi. Keitou a soko tiko na maqa, maqa ni tavale. Io, io, au a lako kina. Ko kei lako tu mai na mataka nikua, io. E cava, e balavu a soko. Tou mai takoto ga ni ka tiko mata ni Samueli. Sega, sega ni balavu a soko. Ia, e cava? E cava? Sa via tubu cake pressure, sa tubu ka au sa vakila. Sa vavala mo mita, dua ka e via tubu tu mai, ko sega ni via rogoca. Sega mo rogoca. Kevaka me toso na vakawati ya, mo na rogoca na vakatutusa mo rogoca mai. E cava, e cava, ko lako na bogi, ko lai mateni, ko lako i danisi. Sega, ko me ka, me ka mai. Ka vei ko sa mo ko. Ko dua tiki me ka, me sega iko. Sa yava ki muri ko tara toka tata teki. E, kei cava, kei cava, kei cava. Sega, e sia, au sega ni vosa tiko na tiki. Au vosa tiko na vakalou ni bula. When we live in the arena of God, da nanuma tiko, eda bula tiko ena matavuvale vakalou. Me vakalou na veitalanoa, vakalou na veivosaki. Praise the Lord. Kaya tu vei keda na iVolatabu, kevaka eda sa kaya ni da sa sega ni tu vei keda na ca, eda sa vakaisini keda, matai, kena ikarua, sa sega ni tu vei keda na dina. Ia rogoca, rogoca, e sa na dua. Ia kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca. Vakatusa vei cei? Vakatusa vei ira eda ivalavala ca vei ira. Kua ni lako mai keda me vakatusa vua na Kalou, sega. Mada vei watimu, baleta ko cala vei watimu. Sa qai lako mai vua na Kalou, ni ko cala tale ga vua na Kalou. Io, ka sa tagi sara tu ga na altar. Sega, ka qori mo qai kaya vei watimu. Vica mada mai au mo vakatakata qai lako mai ni tagi. Emeni. Emeni. E kaya tu vei keda na iVolatabu. eda sa vakatusa na noda ivalavala ca. Now ke ko tiko nikua, ko vinakata me dua na matavuvale vinaka, dua na matavuvale e bucini cake kina na veilomani dina, o iko mo vakatutusa ke any conversation which is you feel that is ungodly, tukuna vei watimu. Anything from the office, anything from the village. Ka ko vakila, rogoca, ni ko sa tiko na loma ni bai ni Kalou, iko na sega ni yaba rawa, iko na mas sega ni yaba. Ni dua na comment e lako mai sa sega ni vakalou. Ni ko sa involve kina, rogoca, mai vakatusa. Emeni. Tau kaya tu ga, e lako mai kea, qai vosa mai vei au o tavalequ ya. Au qai vosa lesu tale yani. Au qai kaya keri tale yani. Ni ko recognize-taka na nomu ivalavala ca, ko na qai confess. Rogoca, ni ko sa confess, ko rawa ni qai forgiven. Kevaka ko sega ni identify-taka na ca ko cakava, iko na sega ni confess. Iko sa sega ni confess, forget about forgiven. Amen. We need to identify every loophole. Na veidreketaki ni bula da vakila e sega ni vakalou, kaya vei nomu dauta. Se kaya vei nomu dauta. Kaya tiko. Amen. Baleta au vakabauta ni sa lako na vakatutusa, ena qai yaco na veivosoti. Baleta e kaya vei keda na iVolatabu, kevaka e dua sa vakatusa, kaya vata kei au, kevaka. Kaya vata kei au, kevaka. Kevaka. Na cava na kevaka? Na kevaka, mo cakava mo kakua ni vakanananutaka tu ga. Kevaka e dua na tamata e vakatusa na nona ivalavala ca, rogoca, ko lomalagi e raica tiko ya. Emeni. Ni ko bera ni mo qai lako mai na altar, sa bokoci oti na nomu ivalavala ca, baleta o iko vakatutusa vei koya ko valavala ca kina. When you come to Jesus, you already forgiven, because he already forgiven you 2000 years ago. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou se vakavei. Ka levu na gauna keda dabe tiko nikua, au via kaya vei keda, sega ni dua na ka e lai yaco tu vakacalaka. E so na gauna e bucini tiko, bucini tiko. Au kaya tiko mana ena mataka ni siga nidai, vakatusa tiko na draki ni nomu bula ko vakila ni sega ni vakalou. Kevaka ko via maroroya nomu bula vakawati. Emeni. Ya na vuna e attack-taka tiko kina na matavuvale na tevoro. O iko tiko nikua mo yadra, mo vatonaka, mo tukuna tiko na nomu matavuvale, drau bula vakaveiwatini. The devil is not at rest. Kaya vei keda na iVolatabu, kemudou meca na tevoro sa tagi, sa wavoki, sa vakasaqara e so me tiloma. Ni gauna sa vakatutusa kina, mo yalovinaka. E kaya na iVolatabu, sa yalodina ka yalododonu. Kaya vata kei au, yalodina, yalododonu. Kaya vata kei au, yalodina, yalododonu. Ni gauna sa mai vakatutusa kina na watimu ena dua na ka cala, cala levu se cala lailai, Mount Tomanivi se Mount Korobaba, se dua ga na delana mai Naikawalu. Vakacava na kena cere, vakacava na kena lelevu, vakacava na kena titau. Na gauna sa mai vakatutusa kina, au sureti iko na wekaqu. O iko mo vosoti mai. E sega ni rawarawa na tikina. E rawarawa na vakatutusa, baleta ni ko cala. I ta, o mai vakatutusa tiko ga. E cava? Nikua e dua na veitalanoa na talevoni, e so na ka au cavuta e sega ni vakalou, e cala na ka au kaya. E rawarawa ya, so ta me vakatutusa vinaka. E dua na ka bibi qo na nomu ciqoma. E cava ta? A? E cava ta? E cava ta? Sa na mata mamalu, e vakatutusa vinaka. Sere mai kaya na iVolatabu, sa yalodina, na yalododonu na Kalou me bokoca na noda ivalavala ca. Emeni. Emeni. Qo na draki ni bula tiko vei keda na tamata, dau dredre vei keda meda ciqoma, meda ciqoma ni dua mai vakatusa na nona cala. Io. Io. Rawa ni galu tu mada vakabalavu, dua macawa, rua macawa. Emeni. So vei keda lako sara ga ligada, o sui ra tagane. Ka sa dau dredre kina na vakatutusa o na, baleta na sa kila sara mo matautaki mada. Lako mada matini sara ena. Emeni. Ia kaya vei keda na iVolatabu, sa yalodina, na yalododonu na Kalou. While we confess to God that we commit a spiritual adultery, and when we come to Him, e kaya na iVolatabu, He is faithful and just. Sa yalodina ka yalodina. Emeni. Ia e dua na part dede ni bula vakaveiwatini. Mo ciqoma ni cala na watimu. Mo uasivi. Watimu, marama cala vata kei na dua na tagane. Kei na dua na tagane cala vata kei na dua na marama. Outside marriage. Ia sa sere kapa. Ia na loma ni bai ni Kalou e dua tani vakalailai. Kaya na iVolatabu ni dua sa mai vakatutusa, mai vakatusa na nona cala. Kaya na iVolatabu ko lomalagi, yalodina, yalododonu. E kaya vei keda na iVolatabu, e bokoca, e vakasavasavataka. Sega wale ga ni boko, vakasavasavataka. So vei keda, keda witness tiko ni ka au tukuna qo. Amen. And it takes time for that scars to heal and disappear. But continue to work on it. Na levu ga ni nomu rogoca na vosa ni Kalou, na levu ni kena vinaka vei iko. Levu na, rogoca, levu na matavuvale kavoro baleta na cava? Baleta na bula qo. Na ka ka vakatokai na lasa i tuba. Lasa vuni se na lasa butako se na cava na ka e tokai tu, vakasuva se. Emeni. Na gauna eda sega ni settle taka rawa, baleta na cava? Matai, da sega ni rawa ni admit taka. Sega baleta eratou ya, baleta o sa mateni. Sega. Sega. Kila na gauna e davo kina e dua na evangelist levu i vuravura. Na yacana ko Jimmy Swaggart. Qai lako ko koya na television, qai kaburaka ko koya na nona kere vakatutusa. Baleta ni frame taki. Qai kaya ko koya, it was not the people who framed me. It was not the woman that I committed adultery with. It was Jimmy Swaggart's fault. E admit taka o koya ni nona cala ga. Ya na vanua kau tukuna tiko. Ena yalododonu na Kalou me vakabokoca, vakasavasavataka. Ni ko vakadodonu, ni ko admit taka. Ke dua na drau ko tukuna ni ko lako tu na nomudou ta, admit taka ni ko ga ka cala. Kevaka ko na were ubiubi, kevaka ko na build-taka qo, o noqu friend ga kau sa i ka, o kaya e arrange-taka qo, sega. Comes to the bottom line, you make the final decision. Au vakabauta o yau ni dua e vakatutusa dina mai na vu ni yalona, na Kalou ena tara tale na yalo kadua me semata. Kevaka you beating around the bush, kevaka ko na lasu wavoki tiko, kevaka ko na biritaki na, kevaka ko na biritaki nomu sister, kevaka ko na biritaki nomu brother, kevaka ko na biritaki ira kece ga, rogoca, na Kalou ena sega vakadua ni tara na yalo ya me ciqomi. Baleta ya e kaya na iVolatabu, kevaka sa vakatusa, kevaka daru vakatusa. Na cala daru vakatutusa kina, tu vata ga e dua e soli bula se o vunau tiko na Keresiteni. Emeni. Nona lai gunu, nona marijuana, nona sega ni lotu, sega, sega tale ni dua. Kua ni biritaki friend, o iko, o me lako mai ke. E vaka tale ga kina na bula vakaveiwatini. Ni ko fall, a cava na kena caka, mo lako ga vua na watimu. Iko lai kere me vosoti. And I believe when we do that, genuinely, God restore marriage. Levu na matavuvale kavoro, baleta na cava? E sega ni genuine na vakatutusa. Emeni. Emeni. E sega ni genuine na vakatutusa, eda biritaka tale e dua. God allow that to happen. God does not like divorce, but He allow things to happen. Baleta so na duka e tiko mai, a sega ni vakalou. Amen. So vei keda tiko na second marriage, so third marriage, ni ko vakila mai duidui mai cava? And genuinely, you met the right person. Then genuinely, genuinely, curuma mai so na dredre, ma vo mai kina na nomu bula. Amen. Ni talatala, na cava sega ni restore-taka kina na Kalou na nomu first marriage? E so na ka e sega ni vakalou tu mai ka, na Kalou o koya e tokona ga na ka e so. Until we admit, au vakabauta ke a work na first marriage. Na Kalou e vakatara me second chance, baleta na cava? Baleta e sega ni vakalou tiko e dua na ka e tiko e loma. Rogoca, sa qai kaya tale na iVolatabu, kena ikatolu meu tinia kina. Sa qai kaya na iVolatabu, sa qai vakasavasavataki iko ko koya mai na ka kece ga sega ni dodonu ko a valata mai vaka. Every sin, every mistake and every weakness. Kaya na iVolatabu, yalodina ka yalododonu, bokoca, sa sete, a sete. Totoka ya. Ia kaya na iVolatabu, qai toso tale na Kalou ki na dua tale na level. Sa qai vakasavasavataka o koya na veika kece ga e sega ni dodonu. Everything was not right, he put it right. Koya au Au via kaya tiko kina turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakauasivi keda na couple da tukuni ko sa rui ka bibi na nomu journey, na nomu vakatutusa. Vakauasivi keda na turaga eda lelelei tiko nikua, vaka e dau dredre meda vakatutusa vei ira na watimu. Emeni. Dau tu ga vei keda spirit of macho. Emeni. O dau dredre. Kevaka o na da qasi toka o keda. O ira dau, e vaka e matau tu, era dau qasi tiko tagane. Tu tu ya vica sara me qasi o yalewa. Emeni. Dau levu ga na gauna e qasi tiko tagane, qai dau gole tiko yalewa. E vakatara tu na Kalou ya. Praise the Lord. Baleta keda tagane e dau take time eda qai matua mai. Emeni. Era sa gone yalewa, era sa mawa, vuku ra yalewa yabaki 18, keitou yabaki 18 tu, sa vakaveitalia sa tu ga vaka tu yabaki 8. Emeni. Na gauna tu sa yalomatua kina. In the standard, keitou sa yalomatua mai. Ya na range sara ga era sa yalomatua tu kina o ira marama. Praise the Lord. Praise the Lord. Baleta gona na superiority ya. Oti ya da qai tagane tale tu, qai masela, qai da vakatulewa tu, e dau dredre sara vei keda kena vosoti. Emeni. Keda dai vaqo, da lai dai vaqo, au lagani ke o tu ke tu kina o tu o ka, o ka, ka. O cavuta kece ga yaca ni tagane se o cavuta yaca ni yalewa. E tu kina o ratou tavale ka, o tavale ka, o tavale ka, o skip-taki Mereoni, o skip-taki i Joana, o skip-taki Jimaima, o skip, e skip toka ga, o cavuta kece ga. E a dai qori. Emeni. Emeni. Veiwekani, ena siga vinaka nikua, when you are honest and genuine, God works miracle. Baleta o koya e vinakata, o cei e cakacaka kina na Kalou? Koya e rairai vinaka, se o koya e holy. Na gauna eda genuine kina na noda vakatutusa, ena lako kina yalo katakata, ena mosi, ena toto. Ia ni sa takoso na Kalou, e restore-taka. Koya e kaya kina o koya, sa yalodina ka yalododonu na Kalou me bokoca na ivalavala ca. Oti a sa qai kaya vata kei au, rua, tolu. Vakasavasavataki keda ena ka kece ga sa sega. Sa sega. Na ka kece ga sa sega ni dodonu, se veve, ka na vakavuna tale na lutu. Se bera ni valavala ca, e sega tu ga ni dodonu. Se bera ni valavala ca. Sa qai kaya, sa na qai vakadodonutaka o koya na ka kece e bikeu, e takero, e veve. Sa na qai vakadodonutaka na ka. So coming to the altar every Sunday, hallelujah, it's not only for you and God, it's also for your wife and your children. Amen. Ni gauna e sinai tiko kina altar, ya na ka ko mai cakava tiko. Sega wale ga na nomu sema vua na Kalou me vinaka, me dodonu. Na ka kece ga e sega ni dodonu, o ui, matau, liu, muri, cake, ra, na vakadodonutaka na Kalou. Baleta e dina ni nona vosa. Amen. So forgiveness is the medicine to keep the marriage together. Talatala, ia qo sa kena ikatini ni nona valata vei au. So era donu mai, talatala, ni tuta qo sa kena ikatini ni cakava vei keitou. Masu ga, lolo. Baleta na Kalou e cakava na ka kece. So forgiveness is the best medicine. If you are here and you having problem with your wife, if you are here, you having problem with your husband, and there is a pain that beyond the explanation in this world, au via kaya vei iko, ni ko vakatusa na nomu ivalavala ca vua na Kalou, yalodina, ka yalododonu, me bokoca na nomu ivalavala ca, qai vakadodonutaka na veika e sega ni dodonu. Forgiveness is the medicine for a lifetime marriage. Talatala vakavitu, vakatini, vakaruasagavulu. Forgiveness is the medicine for lifetime commitment. Ia sa cakava oti. E cakava sara ga e dua vei keirau veiwekani. E cakava sara ga e noqu friend dredre. Forgiveness is the medicine to lifelong commitment. Kevaka e bibi tiko vei iko na matanitu ni Kalou, ena sega ni bibi vei iko na ka na tamata, na ka ko curuma ena vuravura oqo. Au kaya oti, me basika na mavoa, me basika na dredre, me basika na voravora, me basika na dravudravua, ena basika tale na veika e vuqa. Ya na saluwaki ni bula vakawati. But forgiveness, it's like a penicillin. Forgiveness is like a bandage. Na yalo ni dauveivosoti. Se vakacava tu na draki ni bula ko curuma mai, au via kaya vei iko, yalo ni dauvosota. Me vakacava? Emeni. Au na kauta mai na Bible study na vakasauri. Vakadede. A vua ni Yalo Tabu, vosota vakadede. Talatala, na cava na balavu ni dede? Dede. What is the length of long suffering? Very long. How long, talatala? How many miles? Very long. Vaka 10, vaka 20. Vakavica na ka e yaco kina na nomu bula, kavoro, yavalati, ko curuma na wasawasa, ko vata na ulunivanua, ko lutu, kavoro kina na nomu bula. Au via kaya vei iko, Matthew, the best medicine for lifelong commitment is forgiveness. Vosota na watimu, vosota na luvemu, vosota na turaga e kauta mai na Kalou, vosota na marama e kauta mai na Kalou. Kevaka me vakatusa na nomu ivalavala. Because that is a genuine repentance. A genuine repentance when someone come and confess. Kevaka e lako tu ga, rogoca, lako tu ga ena nona lako, lako tu ga sega ni vosa vakadodonu, lako tu ga sega ni vakatutusa. I'm not talking about that issue. I'm talking about when someone come to you, lako mai me dabe, me kaya, ta, nomu lako tiko valagi, vakacalakataka na nomu veivalagi. Kaya tu me so. Vakatokai iko. Ke ko sega ni vinakata tu ga na watimu, o na tu vakarau na toso. Ia kevaka sa sega, you have every right to push me aside. Na cava mada na kena isau na nomu tu mai? Na galu, wainimata, deep down in the heart, because the confession is genuine. The heart will be genuine. Au sega ni via kila na dredre kei na ka meu cakava. Au via kila na cava e rawa ni cakava na tamata vakaivolatabu me restore-taki kina e dua na relationship. Au vakabauta, vica na kisi au sa vakabauta. Ni lako mai dabe, ko kere vakatutusa. A cava tale me kena isau? Dua tale kemu teke. Dua kena icake, au via kaya vei iko, never. When you come according to the word of God, au vakacalakataka na nodaru bula vakawati. You don't have to explain the detail, but just be genuine and be honest. Au vakabauta ni bula tiko na Kalou, ena tara na mata ni yalo ni gone ya, ena tara na mata ni yalo ni nau ya, ena tara na mata ni yalo ni ta ya. God works when there is a genuine in our life. Amen. Amen. Kevaka e caka na veiba, ka sega. Kevaka e caka ni veivakaduiduitaki, ka dina tu ga. Blame everybody else. Ka sega. But if we do it because there's a conviction, e cala na ka au cakava, sega tale ni dua e beitaki. And you have to be man enough or woman enough to come and say, Ta, kere me vosota. Au vakabauta ni gauna na qai kalawa tale kina na bula vakawati ya, it's much better than the first one. Baleta na dina tiko ga na nona vosa. Kevaka e dua sa vakatusa na nona ivalavala ca, sa yalodina, na yalododonu na Kalou me bokoca na nona ivalavala ca, qai vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Au na kaya tale, forgiveness is the medicine to lifelong relationship. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka. Siga levu ni siga nidai keimami mai cava toka e dua na delana cecere. Turaga, levu na gauna keimami yawa, kavoro na bula ni veiwekani vata kei kemuni. Kemuni na tagane, keimami na isoqosoqo lotu na yalewa. Levu na gauna Turaga keimami vakacalakataka na veiwekani oqo vata kei kemuni. Ia Turaga, kemuni sega ni vuki tani na gauna keimami dau lako kina vakatutusa vakavinaka vei kemuni. Au sa masu na noqu Kalou, na iyaloyalo ni veiwekani ya, na iyaloyalo ni vakawati ya, na tagane sa vakawati kei na isoqosoqo lotu, me na yaco vei keimami na draki ni bula vakamatavuvale keimami dau lako mai kina. Turaga, ni vukei keimami me keimami dau vosa vakadodonu. Vukei keimami me keimami dau yalo savasava. Vukei keimami me keimami dau yalodina. Turaga, me kakua ni dua na ka e vunitaki se lawakitaki. Kau tani vei keimami na yalo ni veivakaisini. Basika vei keimami na yalo ni dodonu kei na rarama kei na savasava. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Na yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Jisu. vosa ni Kalou e vica. Me baleta tiko ga na kapa, au solia tiko. Ni ko bera ni lako yani ena siga levu nikua, lako mai vua na Kalou me vakatutusa. Lako mai vua na Kalou me cavuta na veika e dodonu me kila na Kalou. Vinakata tu na Kalou ki na nomu. Aleluya. Jisu.